Buon mattino. Cari studio, e comenzo il programma, la flamma, per il mio corso. Cari chi è la mia dirigente, e comenzo per la prossima volta. Informatico. Odio mi diros, io esso informatico, mi donos di finon, cae prediscutos gin, cae filosofio. Tia maniere, mi pos relativi la tuo concetto, in cae doni che è carina instrumento che ogni uso tra la tutta corso per analisi la storia. Tio significa che odio ni ne parolos ni ne secos la tempo linion ni secos la tempo linion morto che ogni iniziero odio ni radonos che è carina instrumento e cari tio tio è stas vedere utile per compreni la storia umana. To nuovo informatico. Chio estas informatico? La UBIV, informatico estas la scienzo pri la collectado, taxado, organizado, cae disconigo de informoi, ofte helpe de computiloi. La vorto che mi volas sustrechi più di fino estas ofte. Chio significas che informatico rilatas molt foie al computilo e se ne nulla. Tio ja estas interesse. Chia? Cioè, la vorto, l'esperanta vorto informatico venas della Francia. Informatica. Cari ni havas ancao en la russa, informatica, en la itala, informatica. Della radico informo. No, la cefa non zio è stas informo. Se ogni vidas la alian buono dell'occidenta mondo, ogni può dire, almeno relato in forma di con, ogni parola per il computico. Cioè, anche ogni dire su computer science, computica scienza. E dopo, deve assumere comprendere il lato in cui ci termino. Effettive, esempio, pardono, in l'angla Oxford Voltaro, ogni definas computico che è la studio della principio e causa dei computitori. Do prima grande. Io significa quindi un po' a dire che informatico più grande sul computico uno è ok, in CTU corso mi adopta la più grande perspettiva. Do, mi comenzo, CTE, defini chi è informo e informato. Cutime, ogni definas informato. Per due parti, uno è la datenoi, o datumoi se vi preferas, se vi preferas datenoi, e la mia parte è la signifo della datenoi.
La datenoi estas iui eroi da informo, de informo, kiui relatigas unu aliae per precisae reguloi, esplicitae reguloi. Alivorte, estas sintaxo. Esplicita regularo o relativi da datenoi esas sintaxo. La sintaxa parta de informato. Esplicita regularo. Oni povas clare prescribi la reguloi. Ni revenos al tio detalo, che esas ege grava. Sed, se vi nur havas datenoi, vi povas havi, exemple, computilo, kiu computas ion, tutte sole, posti me. La emis nomus gene no monado. Io ento io conas non si me. Ne conas ne nion della extera mondo. Pro tio mi mezzona signifo. Se, chi u donas la signifo? Chi esas la signifo? Por havi signifo, mi necessas alian elementon, interpretando. Rigardo ci sagon, la interpretando estas exter informado, più sense, se l'interpretando viene havas informato vere, cioè viene povas doni signifo. La via vorto por interpretando estas agento, se per tiu vorto ni preparo lo sposte, estas iomete tikla vorto en mia contexto. Jen, mi povas iomete profundigi unue en la sintaxa parto kaj poi alie en la poste en la signifa parto. Per la più comune modello per la sintaxa parto è la sequa. Computato è il processo di ritrattato della datenoi che ogni finigas ci tiene. E ogni attendo se risultano CTE, gliele dico. Ogni posto anche dire en el ego. Ciò vi conosci un vorto, non è ne. Se te ricordo, mi scrivas la anglan. Aviatiloi.
Ĉu vi scias ke en aviadiloj estas nigra skatolo por certigi ĉiun datenon de la flugado kaze de akcidento oni povas kompreni kio okazis malfermigante la nigra skatolo. Sed la nigra skatolo estas tute la funkciado de la nigra skatolo estas tute ekster la povo de la gvidantoj de la aviadilo, de la piloto. Kio signifas tio? Kio signifas che ci tie la sintaxa parto della datenoi estas tutte cascita implice Tio estas la plej uzata metaforo por la sintaksa parto de informado en informadiko. Kaj Kauer havas tiun meriton doni ĉi metaforo. Sed ĉi informadikistoj volas scii kiel rilatigi datenojn. Kaj do ili inventis, transformis la metaforon del nigra scatolo al blanca scatolo, che significa che è stravidebla. Sprizzita o mai cascita, sintaxo. No, mi havas due aliroi. Uno aliro homo e quio desiras relatigi alla signifo della informato cae alie homo e quio volas anca ozi ciel funccias la sintaxon della dateno e ene di informato. Citiu i dual iroi ciam existis, existas, cae existos en informatico. Tio tre gravas, cial cet foie miscomprenoi rilata al computilo, ad esempio, occasas giuste per tio malsama rilato in tracomo. Cioè, che cae homoi desira si tio, che cae lei ne nio. Desira si ne nio per tio. Do, chie maniere oni povas rilativi la tutto en un mura modello. Mi vidu, estas la modelo de Shannon River. Y havas sendanto ekzemple povas esti moderne kliento kiu volas ion de komputilo sed ne scias kaj ne volas scii kiel fari konkrete. La unua proceso estas formaliĝo. Kio estas formaliĝo? Formaliĝo estas graveda proceso, ĉar por enigi informon kaj pli precize datenojn en computa machino, en computa machino, vi devas esprimi tion en quelca linguaggio, en iu linguaggio, quio la machino comprenas. Comprenas, ne vere comprenas, intercitile, quio povas succuri. Cai ciu linguaggio estas formal, estas parto de matematico. Do, se vi esprimas vian bezonon en per homa lingvo, vi ne povas sentere en medicino, en computivo. Per tiu proceso estas formaligio. Poste estas la enigo.
Kai N9, la modello Centaur. Enigo, computado, que es asesinador, que por arte se migra, implícita, implícita, a caixa, a contraue, blanca, travidebla, per enigo de la batena. Cae, no vi que mancas un? Interpreta. Yes, justo. Interpreta. Nun, mi dico io mette che ho questo computato. Computato, in base di fino, se vi è questo professore, perdono se mi devo scomenzi vero per la base di fino, in tre malformati. Estas mi escribo ci tie automatico de calculado. Que hoje significa? Significa que la regulo por relativa la datena havas anca ordon. Ordon en que vi povas unu posta lia en meti la datena en fit. Io mette fixita o definita o. Tiu ordo nomigas algoritmo. Che sta lì a ciò si porto. Serio de pasoi. La datena e reguloi. Por doni la classica un esempio, vi ripenso algoritmo che è cui era recepto. Cui era recepto è vero buon esempio. Vi malfermas di un cui era libro. Kai vi legas, kai poste che io vi farò se volas mangi, vi devas aceti, kai cuiri. La cuirado, estas la risulto della cuirado, lo algoritmo, estas gestie, estas formala maniero cuiri, cioè ne? Ne tutte hazarde, vi sias chi non fare. Vi acetas la mangiagio, vi sepas algoritmo a chi vi cuiras, o vi iras a restaurazio. Se vi cuiras, estas blanca scatolo. Se vi iras a restaurazio, estas nigra scatolo. Cioè, la antedita e ligo, estas la mangiaggio. E poste vi fine mangias. Cioè, io estas vera, io estas vera. Buon esempio. Giusto per compreni. Cari, la interessa però estas, che ciò mangiaggio è più simile alla lia. Alle volte vi può scuire in tal esempio spaghetto in un foglio spaghetto in Bologna spaghetto in esempio vi sei passato la ricetta di Bologna spaghetto in e ciò Bologna spaghettaggio è più simile alla lia. Spite al dio che l'algoritmo è la sama.
motivo estas la sama afero en informatico. Programo kiam vi scribas programo vi scribas variaggio di algoritmo vi povas scrivi ne fina nombro da programo e por un numero algoritmo sam kiel curcuirato che tio estas iomete la estetica parto di informatico. Mi clarigas. Estetico di informatico. Vi povas cuiri bon gustan spaghetti a un mal bon gustan. Esempio. Kai vi povas cuiri elegante, mal purigante io mette la cuiro, la cuira io, au vi povas tutte mal purigici oggi, ne? Può fare qui. Vi povas preni buon materiale, au metti il buon materiale. Kai la sano, vi povas cuiri programma elegante, bella, funzionante, au ne? Kai forzition vi povas di kelka aspekto en la ligo kai kelka aspekto en la computado kio mi celas diri ke est vi povas havi du programo kiu funkcias para la sama aferon se en unu estas bone skribita kaj la alia ne kaj nun se vi havas blankan skatolon vi povas si ĉu klare tio? Che è grava punto? Vere, vere grava punto, può generare. Bene. Le mando? Cioè, chi va a sapere la base del CIO? No, poi, per noi. Clarigos quio esas occidentam filosofion en un foro, cio ne, cae posi in dios pro l'equilio e fero, cae men compreneble estas ege surfaza. Sed, considero ti un mapo de nove. Cae ni havas du, mi povas havi du axoi, du axoi, cada axo está parto de filosofía cada día axo está scoro de filosofía uno es dividos la parto reposo dividido la scoro la parto está bien tío mi listas tiri metafisico epistemologio etico
Kai estetiko. Jen la skoloj. Mi rigardas ĉar mi volas sekvi la ĝustan ordon. Idealismo. Realismo. Pragmatismo. Existadismo. Kaj lingvologikismo. Kaj do imagu mi uzos nur la unuan parton ĉi tie. Multaj vortoj venas de la greka, la malnova greka, ĉar filozofion, okcidentan filozofion inventos la grekoj, ne tro simple kaj pro tio. Metafiziko. Do, metafiziko estas tiu parto de filozofio kiu studas la fundamentan naturon de la unuaj entoj. Entoj au causoi principoi mi povas havi multa in homo per tio estas la comuna proprezzo de tivi estas la ne change blezzo ne change blezza. Tio esas iun pociamai iusetze. Cai cune ili formas ontologio. Esas sistemo da principio. Mi
faras exemplo. Kiu volas, mi volas segi. Ĉu libera volo estas fundamenta parto de la homa naturo aŭ ne? Tiu demando estas metafizika demando. Ĉar en nia modelo tio signifas: ĉu libera volo estas ene de ontologio, estas ento, causo, principio aŭ io simila aŭ ne? Kai tiu spezzo da demando e aperigas, starigas gravan problemon, kiu esas la problemo, la ĉefa problemo de metafiziko. De classificado. Ciao. Ni seguro esempio. Ni supposo che ni considero liberam volon exter ontologia. Ci chiede. Che è libera volon? Kia maniere ni povas obteni libera volo de la combinado de la entoi? Tio esas la lia parto, la lia demando. Kai multo de la debato inter filosofoi esas giuste kio esas ene kai kio esas ekstere, unue, kai kia maniere oni rilatas unu alian. Ĉar generale, oni preferas havi malgrandan nombron da fundamentai entoi. Kai poste derivi da lien, oni diras. Derivi aliai proprezoi kai yes, ci tiu proprezoi kio kio estas ekster ontologio multfoje oni nomas modalezoi. Kai nun mi clarigas. Exemple, se libera volo estas exter ontologio, gi estas modalezo. Modalezo samkiel gi povas existi aŭ devas existi, sed ne estas parto de la fundamenta realo de la naturo. Kaj la du ĉefaj modalecoj por derivi liberan volon kaj aliajn proprecojn estas neceso kaj povo. Uno logiche oni usas quadraton au rombon au diamanton. Povas ŝajni vera abstrakta, jes, ĝi vera abstraktas, efektive. Poste, kiam ni vidas la skoloj, ni povas kompreni. Kaj ni revenos al ĉi tiuj ŝlosilvortoj dum la tuta kurso per konkretaj historiaj ekzemploj.
La dua parto estas epistemologio. Kiu respondas a la demando kia maniere ni scipovas? Kia maniere ni povas aliri al ontologio, derivi di ontologio aliaen conceptoi, proprezoi? Kia maniere oni povas rilati metafisico al fisico? Tio estas epistemologio. Consideru che ci tie ni ne sequas la Franzan vojon, ĉar francoj consideras epistemologio nur kiel la scipovo scienza de la scienzoj. Kaj por mi tio estas parto de epistemologio, che oni nomas gnoseologio. Questo è un molto talento. Mi dono a dire che è un esempio. Ciù programisto stias cion pri la programma chi un programma di programmas a un ebbe. Tio è la demanda. E tio è epistemologia demanda. Se chiam oni scribas programma chi curas sul computilo, ciù oni povas esti sorprisita del eligo a un da programmisto. Tio esas epistemologia domando. Poste, mi havas etico, cae etico estas la parto de filosofio che celas distingi la giuston de la malgiusto, tau teoria di punto, cae la moralo estas la concreta conduta agada di punto. Mi vola substrechi la differenza inter giustezzo cae justezzo. Cioè uno rilatas alla legge, l'alia alla moralo. Quelque foie ili coincidas, quelque foie ne. Quelque foie oni giuste malobeas legio, se la legio non esas mal giusta. Cari, fine, este dico, mi ami un mente diris, ciù la computiro estas vere designita, cae ciel apparataro, cae ciel programo, ciu tion estas bone alirebla, facile, giueble, alirebla de usanto, au ne. Imagu ciun discuton pri la interfazoi. Ciu mi preferas usi Macintoshon o Windowson, ciu mi consideras Macintoshon pli facile, pli bella, pli eleganta, au ne, tio estas estetico. Cai, io questa è la parte di filosofia. Io, in generale, in questo curso, mi vedo molto nell'epistemologia. Cefe, la mia è la più interessante parte. Cai, anche oggi era fino della corso, mi vedo etico. Cioè, comprenibile, la etico, la etico dell'informatico, disfloris, ciam informatico igis grava en la societo, do en la lasta iaroi, en la moderne poco, se vi memoras. Se vi memoras, mi hiero parolis pri iaro 1971, en Ciriu, citiu experimento, cae la emo rilati informaticon al al educado, al democratio, che tio estas vere en la moderne popolo. Ni vidos tion do. Iera fino. Do, ni unue comenzos
vidi epistemologion de forma dico kai poste etico effettive. Nun la scoloi idealismo che è stato metafisico per idealisto existas por ci ama exter universa idea mondo per chi ogni ne povas vere recte paroli ogni povas vidi nur la ombron sam chi è la suno vi ne povas recti vidi la suno ne povas vidi nur la risulto la ombron kai kai nomoi Platono mem compreneble, char li estas vera la fondinto, effettive. Sed mi ti povas ancora diri, char li parolis pri ideo mondo, sed se ogni parolas pri Dio, pri spirito, pri psico, Freud, estas idealisto. Ine havas concretan pruvon de la existo de psico, Ah, la mistera forte di Zamenhof, anche il Zamenhof esis. Kant Hegel Benedetto Croce Chio esas epistemologio por idealistoi. Vi povas vidi la ombra, ne l'absoluto. Ni vine niam povas compreni la ontologion recte. Etico mul foie prenas formon de esplicitai blanc-scatolai reguloi. Cae tio condutas al deontologio. Deontologio vi havas moralan devon, moralan imperativon, kiel Kant, kiel vidas vien vivon. Cae tio estas absoluta. Sen depende de la circunstanzoi, vi devas equici. Tio estas la idealisma aliro al etico. Compreneble, estetico, kio estas? La celo de estetico estas fossi en la naturo por malcaŝi la absolutan belecon. Bellezzo un grande vuoto e immagino la pentrarto in pentrato, la classica in pentrato che ogni pentras la greca in dioi ge dioi esempio Venuso questa è la bellezza e tu comprende per l'essas concreta di rino ne deve essere concreta di rino che ogni deve essere e Dio è idealismo questo tipo vuoi fare? Yes ok la sua parte realismo. Compreneble esas vere schise, citiu, ogni povas paroli por la tuta cosa non per Dio, por un pezzo, realismo, epistemologio, e io scolo, se non ti vas, io mette a vinura un mappo. To, realismo, estas mult facete la contrao de idealismo.
Ĉu ekzistas propra metafiziko? Jes, por realisto, kiu estas fiziko. Materiaj aferoj, kiu mi povas percepti rekte, vi ne perceptas ombro de io alia kiu estas ekster universa. Tio ne ekzistas. Tio estas kiu mi vidas, kiu mi povas percepti. Aristotelo. Tommaso de Aquino. Nella pratempoi kai moderne Karl Popper. Povas scii. Por realisto, la vorto menso estas nur intercitile. Menso estas metaforo. Se ne existas. Vine povas dire existas la cerbo. Existas la biologion, ne existas menso. Menso esas nur metaforo por realisto. Kaj vi povas vidi, kia ĉi tiu pozicio estas ekzakte la malo de idealisto. Por idealisto, menso estas parto de la ideomondo. Estas povas esti ento principo de kie vi derivas la konceptoj, la lingvoj, kie estas derivaj konceptoj. Por realisto, ĉi tiu ne ekzistas. Vi povas paroli pri menso. Sed tio estas nur epistemologia, ne ontologia. Ne estas parto de ontologio. Nur estas komforta uzi tiun vorton. Ne plu. Pri tio ni multe parolos, ĝuste pri artefarita inteligenteco, ekzemple, ĝuste pri tiu afero. Ĉar oni povas vere vidi en la debato pri artefarita inteligentezzo la diversa scolo. Esempio, Marvin Minsky o John Searle estas realistoj kiu filozofoj kiu multo okupiĝis pri epistemologio de informativo. Ĝenerale dirite la etiko de realisto konsideras homo kiel nature bona animale. Generale. Cai la societo, la circostanza e povas devoigi homo della bono. Sed, principe, homo estas bona. Kio povas esti estetiko por realisto? Arto, rigardo, samkiel metafiziko iomete koincidas kun fiziko, estetiko celas imiti naturon. De nove pentrarto, se vi vidas tiui artistoi kiu pentras la lumon, la Flandrai, exemple, kiu pentras kie bone la lumon, kie oni sam kie la fotaĵo, tio estas realisma estetiko.
diras kaj diras ĉu vere tio estas petro aŭ ĉu mi povas meti la manon enen kaj eniri ĉu ne tio estas estetiko por realistoj ĉu klare jes bone Pragmatismo, ĉefe en la anglalingvaj landoj, oni trovas tiun percepton, filozofion, ekzemple Charles Peirce, Jeremy Bentham, kaj Stuart Mill. Richard Rorty. Kio estas metafiziko por vi? Ĉu estas ontologio? Ni havas nur ununuran certecon, ke ne estas certecoj. Ĉio fluas, ĉio ŝanĝas. Vi ne povas vin bani en la sama rivero dufoje. Tio estas kutima metaforo inter pragmatistoj. Do ne eblas ontologio. Simple, ontologio ne eblas. Ĉar ĉio fluas. Ĉio estas proceso. Kaj kion mi povas scii, se ĉio fluas? Bone, ni povas testi laŭ la cirkonstancoj. Do ni uzas testadon. Laŭ studkazoj. Ni ne povas starigi ĝeneralajn principojn. Ni havas kelkajn kazojn, ni povas trovi giustan solvon, opportunan solvon por concreta problemo, da una circostanza se ne generala solvon por ciò problemo. Io questo sta lì de pragmatisto. Etico, pragmatismo etico, estas cefe grava en informatico, char por pragmatistoi, homo estas neutra la moralo. Ne necese bona, ne necese ma bona. Kai tio havis multa influo. La giusta demando ne estas kia tiu ago bonas, sed por kiu tiu ago bonas. Do, utilezzo. Esta sua cefa criterio. Kaj foje mi diras, eĉ ke tiu skolo estas utilismo. Mi ne ŝatas tion, ĉar tro emfazas la rolon de etiko, sed vi havas pli ĝeneralan aliron, kio estas pragmatisma, kaj utilismo estas nur por la etika parto. Kaj estetike do, estetike dependas de la gustoj, dependas de la kulturoj. Jes, ne estas, oni ne povas havi ĝeneralan regulojn, ĉu ne?
Kai in generale mi metto solo che aspettivo effettivo. Mi devo dire. Do? Basta du? Tempo. Yes, perfetto. Giusto se la scenzio. Existasismo. Existasismo. Ci tiu scolo è stata mai più grava rilata informatico. E in tui video schia. Uno è che è autore. Sartre. Kierkegaard, che mi deve leggere. Chi è che scrivi? Certo, mi ne volas. Geni, io sono andato, ci ne. Parlo un po' per mia fuscia pronuncio. Tu giusto è? Chi è che guarda? Ne e certamente. Yes. Danko, e tu? Che è la bellezza di avere monda classo, vero, vero. Kai Dostoevsky. Existadismo, chi dirà la nomo, chi grava questa esistenza? De chi? De homo? No, tecnologia o strumento in vere grava, e pro tio, ci tio scolo ne estas multe grava in informatico, tutte comprensibili, cioè, mi dirà chi mi deve sì, chi mi vuole sì, chi è grava, questa è la esistenza men. Che ogni cosa di più per Dio yes, a te faritaggio è stato margenai anche in metafisico che è giusto per Dio effettivo dipende dall'individuo però voi il cittadismo c'è fa interesse individuo. Kai ne hazarde multae artistoi kio estas iomete specialae individuoi, se vi volas, au si consideras tiel, estas existadistoi. Kai du. Lasta. Lingvo logicismo. Ci tiu nomo estas la plei bona solvo, se ne eble ne la plei bona solvo, se la plei opportuna solvo por doni iun etichedon, che es la malpli strutturita scolo della piscola. La marca di scolema effettive che ne può essere l'istituto Ludwig Wittgenstein e Rudolf Carna Wittgenstein capila che mi era uff. Yes, tu, tu. Yes, yes, giusto, giusto, danko. Yeah, yeah, yes. Wittgenstein, danko. Ciò che è germano? Yes. Yes. Do, bene, danko. Do, oggi di un scolo, ti è vero, è grave per
la historia de informatico, mia ĉefa intereso estas juste formaliĝo. Formaliĝo de kio? Ekde homa lingvo al intercitire in direzione perfetta lingua. Do la play grava afero estas la reguloi en kiu oni trovi la sintaxa in reguloi de la entoi. Kaj por ili metafiziko estas axiomaro, aro da axiomo kaj derivoj. Do, ili vere estas grave pro tio. Laŭ etiko multaj sekvas simple la pragmatistoj. Se ti che mi diras, mi povas dir nenion logica pri estetiko, do ni ne parolas pri tio, kaj do ni fokusiĝas ĉi tie. Kaj tio estas. Kaj mi volas simple rakonti al vi pri tio. Nun, estas aliaj questo simbolo che mi vuole se conduci basta per morga o ni morgo effettive lunde ni comenzo la tempo linio e chi mi vuole se di nulla estigas tecnologia logico. Kaj ni havas kelkaj manieroj vidi tion. Do, unue, la tri faktoroj de logico, ni ĉiam trovos la faktoroj, la sekvajn faktorojn por iu ajna tecnologia novigo. La unua estas la personaj ideoj. Homoj havas ideon kaj diras: jes, mi volas realigi tion, kio ankoraŭ ne ekzistas, ĉar tio mi interesas komence. Se homoj ni ne havas ideojn, kaj pro tio la mia historio renkontiĝas multaj homoj kaj multaj mi ankaŭ iomete priskribos la vivon de ĉi tiuj homoj. Sed ne sufiĉas. Vi povas havi la ideojn, sed ne havis la ĝustan teknologion por realigi la ideojn. Kaj do la dua faktoro estas la haveblaj komunikiloj. Kiamaniere oni sin informas en la momento en kiu la homo kiu havas la ideon vivas, en kiu konteksto? En kiu konteksto estas tiuj komunikiloj? Tio estas la tria faktoro. Sociocultura contexto. Kaj foje oni havas la ideon kaj oni povas realigi la teknologia vidpunkto, sed la kunteksto ne estas preta por kompreni, kaj do oni devas atendi kaj
dei con da yawi au am au center da yawi ten koi ya center process io estas tio vorto comunichiro e tio estas la esperantigo de la vorto media tio estas il multa e multa e multa lingvoi generale mi però la spiego comunichiro e non nur amas comunichiro amas comunichiro e estas parte della comunichiro tio estas iomente il franchigio della voglio se po vas testi utila ci tieni, comunichiros se vi havas comunichilo per chio vi sendas de uno enigo eniga pordo cae ciam la sama eligo che esas la eligo a diverse ricevantoi sed vi la ricevantoi ricevas la sama se depende de ilia e coprezoi questo è stato amas comunichia se tio ne ci amperas tio veras por la tradizia radio la tradizia printa i comunichioi questo la libroi la giornaloi radio, mi amici, televito. Sai, per esempio, che mi posso anche dire io, nella frua poco, anche il telefono esistia pensita. Ogni clopotis vendi la telefono, chi è la mas comunichilo, chi è un vi deva premi, io, che audio musico. La musica per ciui e non deve eletti musica che vi ha questa musica né per parole con una via giusto il telefono a un telegrafo anche ne è stas a masso con il video cioè avevas retransporturo al punto bo di povas senti se bo povas dici sentanto kai resendi respondon a a kai sam ancao la sama valita sforzo kai ciò tio ne esas amas comunichilo tio esas alia gendro da comunichilo tio sense kia maniere mi povas analisi la tre fattori mi vidu estas du generalai aliroi uno estas determinismo kai alia costruismo con strumento por deterministoi tecnologio cai principe comunichiloi havas definitan naturon do comunichilo povas ecch havi etican valoron povas esti bona au malbona ciu el ni rencontis almeno un foi en la vivo homo in ciu diras mi consideras computino in acai acai in afero mi volas in nenio prili
Char ili estas malbonaj aŭ malpuraj aŭ io simile. Tio estas determinisma aliro. Char vi diras, kaj ekzemple la sama homo diras, mi estas klerulo, mi volas nur legi paperajn librojn. Kaj tio signifas, libro estas determinisme etike morale bona, kaj l'alia malbona. Tio estas determinisma aliro al komunikilo. La alia maniero estas diri, nu, do, bone, dependas de la circostanzo. En quelcae casoi, comunicilo cio estas en infinita socio, poa esi bona fero, en alia casoi, mal bona fero. Cae tio estas la alia, alia, construismo. Oni construas l'analiso de la factoroi, lau la circostanzo. Mi volas enfasi nun, che mi ne prenas posizio, char che foie che sociologo e chi va essa determinismo e ha vas tre buone idee e por analisi comunichilo e che forma dicon che foie costruismo vi to po po vas trovi clara e cari utile concepto e cari homo e in ambo flanco e ambo quartile vero. Kaj mi tuj donas ekzemplon pri tio. Unu deterministo estas Marshall McLuhan, kanadano. Ĉu vi konas? Ĉu estas iu kanadano? Ne, ne, ĝi ne estas kanadano. Ĉu jam aŭdis tiu ĉi nomo? La profesoro Ron kaj vi do bone. Li estis deterministo, cioè li vere parolis pri la natura de comunicio. Cai mi usas du concepto de Marshall McLuhan. Unua estas, la unua concepto estas la varmezzo de comunicio, e compreneble, do, Marshall McLuhan scribis per metaforoi, li estas mal academia in sense quasi un poeto che am li scribas mul foie che am li scribis en la sepdeca e neniu comprenis ci che am li scribis post dudec tridec iaro li diris diable li comprenis antaue presca ucion che am casis poste quasi li estus io che chi occupava a sapere di bene da futuro non che il magisto io simile per se li proposta sleghi cari esempio la varmezzo è sta concetto in cui mi profondigi sky do mi devas dire sincere a vi che tio è sta la mia compreno de macho me lo a mi nestias se tio è vero che io li vendis tanto non mi tio è vero interessa però io estas varmezzo por comunicilo. Do, l'exemplo de Marshall McLuhan estis electrica ampolo. Electrica ampolo changis la vivon de la homoi, char changis la ritmon de la tago. Char vi povas havi lumon ankaŭ dum nokte en la urboj kaj tio estis grandega ŝanĝo. Ordinare oni ne konsideras tiun komunikilon, sed li diras ke lia informo estas nula, sed estas informo. Kaj tiu informo havas valoron. En varmaj komunikiloj, kiel la elektrika ampolo, la mesaĝo alvenas en necerta maniero, havas malgranda rezolucio. Kaj pro tio oni devas la ricevanto, la interpretanto, rimarkigu la memoru la antaŭan modelon, la interpretanto devas aldoni, kompleti la informon kiun alvenas de la comunichilo mem. Cae tio altigas la temperaturon, la emozian temperaturon al cio oni rilatas con
la con la comunichilo me. Mi faras exemplo. La unue televidoi oni vidis tre malbone. Ciar concrete oni devas esti tre attenta al chio o casa sulla televido ecrano, ali case oni ne comprendas ne io nai. Ciar esis malbone resoluzio. E tio sa svarma por McLuhan. Tio signifas che se vi volas relativi con televido, vi devas dici che nur rigardi tion. E se ogni parola se vi dirà silento, mi estas rigardante televido. Tio esas varma la emozio. Nun tempe, televido mal varmigis. Cioè, estas grande risoluzio. Vi povas nur rigardetti, che nun tempe, homo rilatas al televido, sam kiel homo rilatis alla radio antaue. Mi miras kai esas televido che diras ion, per poi mi jetas rigardon kai faras alian feron. Kai rimarku che tio okazis ankaŭ por radio. Mi ne scias se vi vidis ĉi tiun belan filmon de Woody Allen, Radiaj tagoj, Radio Days. Estas prescribas la vivo en Usono en la unua duono de la pasinta jarcento, kaj estas momento sceno en kiu vi vidas familion sidiĝanta, kaj ĉiu silentas kaj oni malŝaltas, ekaŭskultas la tiu programon, kaj ĉiu estas tie imagante kion rakontas la radio. Imagu, kion okazis poste, oni povas tiri automobilon kaj aŭskulti radion. Kaj tio signifas en la McLuhan terminoj, ke la komunikilo malvarmiĝis. Okay? Plej foje la nova teknologio estas ege varma. Se vi memoras kiam interreto iĝis populara, reagoi esis ege varmae emozie. Mi timas tion, au, yes, mi entusiasmas. Cai poste oni comenzas iomente prima varme resoni per tio. Cai generale dirite, lau Marshall McLuhan, nova tecnologio, igias varma, cai poste malvarmigias. Tio esas unum a concepto, grave. La dua concepto esas la definiga in metaforoi. Kaj vi povas preni anotojn je paĝo 14, prenu bonvolu kaj rigardu tiu kaleŝo estas figuro 4. Ĉi tiu estas fotaĵo de mi prenita en la Scienca e Tecnologia Muzeo Leonardo da Vinci en mia urbo Milano en Italujo. Tio estas tipa kaleŝo, ĉu ne? Rigardu nun figuro 6. Tio estas fama aŭtomobilo, Ford T. Ford T estas fama ekonomio en paĝo 3. Ĉu vi trovis ĉiuj? Tiu modelo, kiu plurnome oni diris Stirlitz, estis surmerkatigita en 1908. Kiam UEA fondiĝis, ĉu ne? Kaj tio estis ege grava en la historio de aŭtomobiloj, ĉar neriĉaj usonanoj povis aĉeti tion. Kia aspektas? Ĝi aspektas kiel senĉevala kaleŝo. Rigardu, estas preskaŭ egala al la kaleŝo, ĉu? Eble vi neniam rimarkis antaŭe. Kio signifas tio? Vi havas novan teknologion, kaj por akceptigi la novan teknologion al societo, unue la varma komunikilo devas maski de alia komforta komunikilo. Alikaze oni timas kiel tro novan.
Rigardu figuro sep, tio estas Alfa Romeo 2300 Speed Sport. Tio estas, tio modelo estas de la 1930-ai, do du deciaro in poste, ancora oni vidas la rilato con la calescio en la designo della automobile mem. Tio significa che la metafora da origas multe es chiam en la tridecai oni ne blu pensas pri calescioi. Giune? Tame ancora estas la definita metafora funzias. Mi dono servia di un esempio. Citio nomigas iPhone. E l'angla tio significa mi telefonas. Citio tush telefono revoluzis la telefona industria. Cai rimanchi una nomo. Mi telefonas. Ciù la ovi mi nul telefonas per tio? Tutte ne. Mi ludas, mi faras multe aferon giuste ciar citio estas computio. Sed estas maschita de telefono. De nove. La definita metafora di citio de computilo estas telefono. Giuste è la nomo. Vi posso trovi multe esempi di tio. Chi mi vidas nova? Italuio oni parolis pri bita televido por enconduki jam preta e computiloi en la domoi. Ci tiu computiloi havis nur la ecrano kaj ĉio en malanta la ecrano. Se ili ne diras mi vendas al vi computilon, mi vendas al vi novan televidon. Vi jam konas kio faras televidon, ĉu? Sed per tiu televido vi povas ankaŭ aĉeti, krosi la reton, sed esa televido ne estas komputilo. Tio estas la signifo de difinigaj metaforoj, kaj ni vidos krom tra la historio multan ekzemplo de tio. Difiniga metaforo, do, Marshall McLuhan, essa deterministo, io dire, non è la varmezza. La definita metafora, vedete che mi la rigista un po', questa de conclusto, che questa nomigas Bolter. J. Bolter. E lì diris che io comunichilo povas changi la definiga metaforo en iu momenton de sia vivo. Tio fenomeno nomigas precomunicigio. Mi scrivas ie. Precomunicigio. Estas mia propono por esperantigo de la angla remediation. Cio anca oestas io mette vort ludo, cia citio vi havas comunicilo. Do estas la sama comunicilo cio shangas naturo, cio simile. E por tio oni estes construisma. E estas interesse, e ni usas giuste du ci lo si porto è uno è la determinisma scolo che è l'idea della costruisma scolo che ne uso strano tutta la storia dopo ne mi penso che ne può sfini in una lezione che è cis lungo d'accordo.